Anŭn mơ̆ng anai mơi kơkuh lŏm abih bang met wa ih ană ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng đung hăng tơlơi ruă ruê. Ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơneč lŏm ta kơ ană hơdră, laih dơ̆ng kiăng prai kơ ană čư̆ čan ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn met wa, tui ih ƀuh ră anai kơmơi brơi ih ƀuh tơlơi rup hăng tơlơi video, hăng tơlơi rơmơi mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Laih mơdah đĭ kơ tơlơi ñu sĭ kơ ană ƀôn sang anih kring Dak Lak. Yua anŭn ñu sĭ kơ ană ƀôn sang ñu hiư̆m pă, ñu brơi nao mă bruă hăng anih amăng lŏn čar Việt Nam đôč, tar kwar đôč ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă ngă anŭn, ñu brơi kơ mơñum brơi jrao, ñu pia nao sĭ pơ anih lŏn čar Campuchia. Yua anŭn ƀu djơ̆ sa čô ñu anai ôh, lu arăng sĭ met wa ah, kơ tơlơi ƀing Yuan mơneč ñu ngă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Mă mơ̆ng thŭn arăng yap tơlơi điểm nóng ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên, ƀing Yuan thâo mă sĭ ană ƀôn sang ta lĕ mă mơ̆ng thŭn 2022. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anŭn, lĕ ƀuh ră anai ta ƀuh ană ƀôn sang rŭng răng pơmă kơ tơlơi hyu mă bruă arăng. Anŭn kơ tơlơi mơi mơtă met wa plơi pla. Tơdah ƀing ih nao mă bruă ƀôdah pơ adih ƀôdah pơ anai či kiăng ih hmâo khŏm hmâo răm ar thâo krăn sang. Laih brơi amĭ ama thâo. Laih kơnung djuai ƀuh. Anŭn kah ih dưi nao mă bruă ƀôdah Bình Dương, Đồng Nai. Lu anih ƀing ih nao mă bruă lĕ khŏm thâo anih. Tui lĕ lăm ƀing ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu mă sĭ kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ. Pơmơñum hĭ gơ̆ drao, laih tơ̆ng tơ gơ̆m dưh pia nao truh anih Campuchia laih. Truh Campuchia hiư̆m pă, brơi ngă hlŭn arăng. Tơdah ƀu hmâo prăk ôh, laih dơ̆ng tăp năng phak, laih dơ̆ng yua kiăng sĭ tơčan yơh. Kơ tơlơi hmâo prăk đôč lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video biă anai. Ih lăng video biă anai met wa. Kính chào quý vị và các bạn. Kính mời các bạn xem bản tin bao gồm một bài viết về số phận của người thiểu số Việt Nam bị lừa bán sang Campuchia. Câu chuyện kể về cô gái người Ê Đê tên là H'Ngut Êpan ở tỉnh Đắk Lắk bị lừa bán sang Campuchia để làm việc cho một tổ chức cờ. Yua anŭn H'Ngut Êpan anai lĕ, yua anih tơlơi bị lừa nao sĭ pơ anih Campuchia ñu ngă cờ bạc, casino. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, yua hơget lĕ Yuan ñu hmâo sĭ ôh lu ñu mă ană Jrai soh ră anai. Hă anai mơ̆n tơčan ñu hiăp plư ană ƀôn sang đa nao mă bruă pơ adih, ƀôdah mă bruă pơ anai. Mơ̆ng anŭn ñu ngă lu mơneč. Yua anŭn ta ƀuh ană ƀôn sang ta ră anai anŭn ƀu thâo tơlơi hơdip ôh, tăp năng lu đa yua ma túy, đa yua hăng tơlơi sơkê, đa hăng tơlơi tlĕ dăp, đa hăng tơlơi duah prăk hăng tơlơi sĭ drơi jăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi hlăp engine yơh. Hăng cờ bạc Yuan pia anŭn. Yua anŭn ta ƀuh anai ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Lŏn ala abih laih kyâo pơtâo djel. Laih amĭ ama dơ̆ng tah tal pơ adih pơ anai tơlơi phi ƀơ̆ng kơña kuah tlam ƀu djăp ôh. Tăp năng phung thŭn, thŭn dôn, tha drơi. Laih dơ̆ng hă anai hơduñ tŏk su tơkrah lăn lĕ. Čom hmâo hơdip kuah tlam. Laih dơ̆ng ƀu hơdip kuah tlam kăn djăp hyu pĕ ñăm pơkrong rŏh ia. Laih dơ̆ng kăng pơ̆k Yuan, Yuan hil mơ̆, tăp năng Yuan taih, tăp năng Yuan pơdjai ta. Yua anŭn arăng, yua anŭn anai ră mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi pơhing Yuan pơdah lĕ ñu mă krư̆, mă sĭ kơ ană ƀôn sang, H'Ngut Êpan anai lĕ. Lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ka ƀu pơdah đĭ ôh. Yua anai ih krăp hmư̆ kơ mơi pơdah anai. Bạc lừa đảo. Vào khoảng tháng 10 năm 2022, H'Ngut được vài người quen trên Facebook rủ đi làm ở Long An với mức lương 700 đô la Mỹ một tháng. Ngày 14 tháng 10 năm 2022, cô cùng với một người khác được hẹn để đưa đi Long An làm việc. Nhưng cả hai bị cho uống thuốc ngủ và khi tỉnh lại thì là đã ở Campuchia. Hình ảnh bài báo của BBC tiếng Việt. Từ đó, H'Ngut phải làm việc từ 9 giờ sáng đến 12 giờ đêm mỗi ngày. Phải tìm người trên Facebook để lừa đảo họ tham gia cờ bạc. Cô bị yêu cầu mỗi tuần phải tìm được ba người nạp tiền chơi game. Nếu không tìm được. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai lĕ ñu mă bruă anih Campuchia dih lĕ hiư̆m plư arăng mŭt arăng mơ̆ng Facebook ƀôdah kiăng mŭt game. Anai dih hăng hrăm tơ ñu. Tơdah ih ƀu dưi ngă ôh tơlơi anŭn lĕ hiư̆m pă ñu tŭ nao hăng tơlơi čăm piêng. Laih dơ̆ng tăp năng lu pơư sai huă, sai huă. Laih dơ̆ng truh hăng tơlơi čăm piêng ngă sĭ drơi jăn kơ pô. Yua anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh dleh dlan yơh, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, hă anai ră anai hơdip pơ anih lŏn tơpơngư ta dih, ƀu hmâo lŏn hơdip ôh. Đưm đă ră hlâo dih, Yuan ñu hơdip hăng ta. Ñu kơnơ̆ng ƀu thâo hyu ngă kơ kơnơ̆ng ñu ƀu ngă plư mơnuih ta ôh. Kơnơ̆ng ñu plư mă kyâo, mă pơtâo, mă čroh hnoh, čô ia ta đôč. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu plư ană biă, ană čô čĕ. Kơnung djuai plơi pla ta anai, ñu sĭ yua kiăng hmâo prăk krăp hrơi mông. Yua anŭn tơlơi Yuan arăng lĕ hiư̆m pă Yuan anŭn hmâo tơlơi khăp, Yuan pă ƀu djơ̆ ôh, Yuan ƀu djơ̆ ñu hmâo tơlơi khăp ôh. Yuan ană biă ñu pô ñu sĭ mơ̆n ană tring ah. Yua anŭn brơi tơ ih răng. ƀing ih dŏ lŏn čar tơpơngư adih, ră anai lu. Ayŏng adơi tơ̆ng adơi yơh, plư tơ̆ng tơdruă lĕ. Hơnai ƀing ñu ñu nao, ñu brơi nao, ƀing kơnung djuai ta lăng ƀơi ƀing ƀun ƀin. Ƀing sai huă kơ hlăm kăn djăp anŭn. Ƀing hưp ham kơ pơdrŏng sah, ƀing hưp ham kơ prăk, ƀung anŭn yơh. Ñu brơi prăk lĕ plư brơi mă pô anai, mă pô adih. Mă tăp năng mă ană pô, tăp năng mă mơ̆n pô, tăp năng mă čô pô yơh. Anai sĭ hĭ kơ čar arăng. Yua anŭn brơi tơ ih răng, abih bang bruă mơsĕ hăng Hơngŭt, Hơngŭt anai, hăng tơlơi Yuan plư anai, anai sĭ pơ anih Campuchia. Anŭn mơi brơi tơ ih lăng dơ̆ng, ƀiă mơnit. Thì bị phạt hít đất, bị chửi thậm tệ, bị dọa bán đi làm giúp đỡ. Ông Ewin liên lạc hình ảnh cô Hơngŭt Êban là người dân tộc Ê Đê ở Đắk Lắk. Ngày 30 tháng 11 năm 2022, Hơngŭt cùng 24 người Việt khác được cảnh sát Campuchia giải cứu. Ngày 12 tháng 12, Hơngŭt cùng nhiều người khác được đưa về cửa khẩu Sa Mát, Tây Ninh. Yua anŭn ih ƀuh laih hiư̆m pă. Hmâo kơnuk kơna Campuchia, yua kơ yua hơget lĕ, pơ ta lŏn čar Việt Nam, ta ƀu dưi djru pơtlaih hĭ lĕ, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu dưi pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta lĕ, lĕ brơi lŏn čar arăng đôč pơtlaih brơi kơ ta, hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn anai ƀing ñu pia kơ lĕ kơ khâu Tây Ninh, hiư̆m pă ƀing kiă kriê, guai ñu lĕ hiư̆m pă, ñu ngă soh ñu chịu yơh. Ih ƀuh. Hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn, tơlơi ñu pơhiăp anŭn, Cộng sản ñu hiăp anŭn. Ñu kơtang thâo pơñik, ƀôdah hăng tơlơi mưč mač đôč, ană ƀôn sang đôč, ñu ƀu thâo ôh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ƀing arăng plư. Yua anŭn, anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Tại đây, mỗi người bị phạt 6 triệu đồng vì vượt biên trái phép. Cán bộ cửa khẩu còn nói ngu thì chịu chứ còn nói gì nữa. Những người đóng tiền phạt thì được qua trước, Hơngŭt và những người không có tiền thì bị giữ đến 9 giờ tối mới được qua, với lời nhắn sẽ gửi giấy phạt về địa phương. Sau khi về đến nhà, chân cô vẫn luôn bị đau vì bị phạt. Anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, abih bang kơ bruă ƀôn sang, ană tring plơi pla ta anai lĕ. Kơnuk kơna kơ ñu pô djă bruă ƀing tơpul, lĕ ñu ƀu thâo khăp, ƀu thâo kiăng kơ ană ƀôn sang plơi pla ôh. Laih dơ̆ng, yua hơget ƀu hmâo liên quan kơ lŏn čar, kơnuk kơna chính phủ Việt Nam lĕ, ƀu thâo khăp kơ ană plơi pla lĕ. Yua brơi kơ čar Campuchia mă brơi sut pơ Việt Nam phak prăk lĕ. Yua anŭn brơi mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi ƀiă mơnit anai. Kơ tơlơi pơhiăp ƀing kơnuk kơna Yuan, ñu đối xử hăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô, lĕ lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ƀu djơ̆ sa Hơngŭt ôh. Ảnh một bài báo đăng thông tin, Bộ Ngoại giao hơn 1.000 người Việt được giải cứu từ Campuchia. Ih hmư̆ anai ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, hiư̆m pă. Như trong câu chuyện của Hơngŭt được BBC đăng tải, Công an tỉnh Đắk Lắk đã thể hiện một thái độ không thể chấp nhận được khi trả lời người nhà của Hơngŭt rằng không thể cứu về, hoặc như câu nói của nhân viên cửa khẩu, ngu thì chịu. Không chỉ lạnh lùng vô tình mà còn thể hiện được sự vô trách nhiệm của một công chức trước đồng bào của Ih ƀuh yơh, arăng mưč mač tơ ñu hăng tơlơi ñu vô trách nhiệm ƀơi anai, ană ƀôn sang plơi pla. Biă mă ñu hăng tơlơi abih pran jua ñu tŭ drông gơ̆, yua dah arăng mă plư, mă sĭ anih čar arăng. Yua dah hiư̆m pă ră anai tơlơi hiăp ƀing ñu lĕ mưč mač lĕ ñik ñak kơ ană ƀôn sang ană biă ñu pô lĕ. Kơnung djuai pô tơdah ñu lăng. Ană biă, anai ñu lăng kơ ană biă plơi pla ta ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ƀu djơ̆ găp tơ ñu, kơnung djuai tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ kơnung tơlơi ñu mă bruă hăng tơlơi hơ̆k mơak. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu ƀu tui tuah ôh, sem phŭn kơ laih hiư̆m pă. Pô Hơngŭt anai, ñu mă arăng ba ñu sĭ čar tơngao. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, sa boh kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam ñu ƀu hmâo khăp tơlơi mơnuih ôh. Laih hăng tơlơi djru trŭng trông, hăng tơlơi puă čuh lum kăn hmâo lĕ mơ̆. Sa yua hăng tơlơi ƀrưh mưč mač kơ ană ƀôn sang ta pô, wơ̆t kơ amĭ ama kơ kơ kai mơ̆. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Mình là những người mà anh ta được hưởng lương để phục vụ. Bộ Ngoại giao Việt Nam đã từng công bố nhiều lần tại các cuộc họp báo về việc chính quyền Việt Nam phối hợp với Campuchia để giải cứu những nạn nhân buôn người. Vậy tại sao công an Đắk Lắk lại không thể cứu người? Chẳng lẽ chính quyền ở cấp quốc gia thì có trách nhiệm, còn chính quyền ở địa phương thì không? Hay chẳng lẽ Bộ Ngoại Ih ƀuh laih, kơ tơlơi arăng lĕ kơ ñu hiư̆m pă lĕ, kơnuk kơna mơkăn tui trách nhiệm, pơ hiư̆m pă kơnuk kơna, ƀing phŭn tui kơ kơnuk kơna kơ lăng kơ ană ƀôn sang ƀu tơjŭ trách nhiệm tơlơi anai. Ayŏng adơi. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi arăng mưč mač kơ ană ƀôn sang mưč mač tơ ñu, laih ƀing tơpul djă bruă hăng tơlơi hiam klă tơ ñu khăp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, thâo djru kơ ană ƀôn sang plơi pla ñu lĕ. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Giao Việt Nam ngồi chờ đến khi công dân Việt Nam được cảnh sát Campuchia cứu ra rồi, họ mới nhảy vào làm thủ tục rồi. Ƀơi yơh. Anŭn yơh Bộ Ngoại giao Việt Nam dŏ wai lăng kơ lŏn čar Yua hơget ñu ƀu nao cứu ôh mơ̆ng lŏn čar Campuchia. Laih ñu tơkơn ƀing Campuchia, Bộ Ngoại giao, laih hăng tơlơi ană Campuchia nao pơtlaih mơ̆ng anih tơngan ƀing sat rŏh mơ̆ng Trung Quốc nao ngă casino. Pơ anŭn laih dơ̆ng anŭn kah Việt Nam nao ngă hră thủ tục yơh. Tơbiă mă ñu yơh pô quan tâm, Bộ Ngoại giao Việt Nam pô quan tâm thâo khăp kơ ană ƀôn sang ñu yơh nao hlâo, yua kơ ană biă plơi pla kơ ñu pô anŭn yơh. Samơ̆ anai hmâo ôh ñu tơkơn arăng pơtlaih brơi đôč, ñu kơnơ̆ng kiăng đôč pơtlot đôč. Yua anŭn tơlơi anŭn Yuan pia thiếu trách nhiệm kơ tơlơi anai mĕt wa ing tơ ƀôn sang khăp ing. Tính công lao, hình ảnh tổ chức phi chính phủ CAMSA, một tổ chức bị chính phủ Việt Nam coi là phản động. Trong Ƀu yơh. Anai tổ chức anai pơtlaih tơ ñu, pơtlaih kơ ană plơi pla ta. Samơ̆ chính phủ Việt Nam hmâo mơ̆ ñu pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo ôh. Yua anŭn anai hlâo abih mông laih mĕt wa khăp ing. Tui hơngŭt anai lĕ abih bang bruă ta lăng kơ tơlơi ngă sat kơ ană plơi pla ta lu ƀu djơ̆ sa čô ñu anai ôh, hơngŭt ôh, lu kring pơkŏn dơ̆ng ñu anai sĭ. Hơngŭt anai sĭ ƀu Campuchia, đa anai sĭ Arab, đa anai sĭ Trung Quốc, đa anai sĭ Đài Loan, lu ñu sĭ kơ ană ƀôn sang ta. Đa truh tơlơi djai. Campuchia ƀu thâo tơm rơbăn tơm pô kơ mơnuih ôh Campuchia ñu sĭ ƀu yơh, samơ̆ ñu pơdăp ka hmâo thông tin chính xác ôh ră anai mơ̆ng anai pơ anăp mơi tui duah. Ƀuh lu hloh dơ̆ng mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Dega News thâo hăng tơlơi grăp hrơi mông kiăng ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hăng tơlơi ñu ngă mưč mač prai kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.